Selle ühisnäituse tegemise idee tegelikult pakkus mulle välja Jüri Kask, kui ma nüüd ei eksi, siis aastal 2018. Ja kuna ta oli põgusalt meie mõlema töödega ikkagi ülikooli õpingute ajal kokku puutunud, siis just tema oli see, kes nägi, et meie töödes on nagu midagi, mis ilmselt siis nagu kokku kõlab või sobib. Ma mäletan, kui ta tuli sükselt natuke arglikult, vist ei julgend või natukene ikkagi ettevaatlikult ikka, sest et me tegelikult üksteist praktiliselt ei tundnud ikka. Jah, me olime ainult paar korda kohtunud ja mul oli sellel hetkel, et teadsin, et nagu nii midagi ei ole ees tulemas, et mul oli aga muidugi hea mõte. Et tegelikult ega ma ei teadnud, mis sellest välja tuleb, mis kuhu see liigub, kas üldse mingi, kas sellest üldse asja saab, aga ise enesest oli mul, kui Mirjam rääkis seda, siis kuna ta rääkis seda kõike nii suureks, siis ma tegelikult läksin selle väikest viisi, et sellest võib väga hea asi tulla ja mida edasi seda aina veenvam, see tundus kõik juba ise enda jaoks ja sihuke hästi naturaalne. Maailma loomine käib ikka, et Mirjamil on oma maailm ja see liigub kuhugi nagu mina vaatan nagu mingitesse unistustesse ja sükkestesse mingi ideaal maastikud, eks ole, aga minul siis mina siis lõhun seda ja kogu aeg on sihuke rahulolematus või et ja mingis võtmes need nagu kuidagi ma vaatan selles ruumis, et kuidagi nagu mingisugune hea tervik tekib hoopis. Oli siin igasuguseid mõtteid, et paneme nii ja naa, aga ülespanekul lihtsalt see piir lihtsalt töötas kõige paremini, et mille jaoks nagu segadust külvata, et see maailm on see maailm, see maailm on see maailm, et siin on nagu see ei oleks hakkanud tööle, nii see oleks nagu ma tungiks nagu pärast seda näitus ülespanekul, ma sain aru, et kui ma oleks need pildid sinna pand, see oleks nagu tungimine kellegi privaatsfääri juba, et see oleks nagu not so good idea. Minul on kogu aeg pakkunud huvi nagu lisaks maalile nagu tegeleda ka ruumiga ja ka heliga. Et kuna see on lihtsalt minu jaoks huvitav. Ma mäletan seda, kui me istusime seal Toomemäel arutasime neid asju, siis täiesti kogemata vist oli see, et vestluse käigus tuli, et kummalgil on mingis, et mõlemal meil on mingisugune rohelise ruumi mõtte peas. Et sihuke juhuslikult oli see, et ma ise joonistasin mingisuguseid rohelise nii-öelda visuaalise enda jaoks ja siis mainisin ja saavist kuidagi nagu jälle hästi kõik läks niimoodi väga-väga naturaalselt, et keegi kuskilt ei pushinud, et me võiks nii teha või naa, vaid kuidagi hästi lihtsalt läks ja see idee lihtsalt koorus. Ja kuna meie tööd on ka nagu väga erinevad, et siis me otsisime ka mingit ühisosa, et kuidas nagu seda kõike tervikuks siduda. See teeb kogu sellest näituse saalist ikkagi teos oma, et sa saad astuda nagu teise keskkonda või kuhugi paralleel reaalsusesse või ta on nagu teos ise enesest, kuhu sa saad sisse minna nagu üleni ja tajuda seda erinevate meeltega. Minu jaoks nagu mõnes mõttes on nagu endalgi vau-efekt, nagu mis tekib selle valguse asjaga ja valguse ja selle heliga, et see kõik mängib selle need pildid veel suuremaks. Jah, et need meediumid oma vahel nagu täiendavad teine ja teisti võimendavad üksteist, et annavad nagu hea võimaluse nii-öelda jutustada seda lugu või siis nagu, jah.
et see ei ole kodu, kus sa lähed, siis vaatad mingi pilti, vaid see on nagu mingi maailm oma ette. Jah, et minu jaoks on võibolla ka natuke igav, kui lihtsalt minna ja panna oma tööd valgesse näituse saali välja, et